جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمان تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادتي. 8'e gitti. Jetti bitti. Akırkığa gitti. Hamza Akırkı. Akırkı'yla pağa gitti. Bu da Kazakistan'da. Kazak doğanlar 10. numara. Akırkı'yla pağa gitti. İkinci geletat, Hamza birinci de geletat. Артында екі қатты келатат. Хамза менен Арниет келат бір-екіге. Hamza iki oldu, Arniet bir. Bak, 4-3. Bak, 5. Oş şarının gülügü birinci geldi. Kelebek çalışmadı aranızdan. Ben 25 numarada kaçancı geldi, ben 20 oldu yok. Bir korku var iken ha. Bir gün artta, bu daha bir gün çok az gerek. 10. numara 6 oldu Kazakistan'da. 3. numaradağı Canı Sıpayev Tastan dedi. O parakalda Kazak bir tuğan üstü gülüğü. Canı birinci ol belirtti. Ne tuğanlar? Kırgız'dan meyman dostluğu sayıp verelim, meyman dostluğu yapacağız. Birinci, Cana 25. numara bir gün artta eğer aylanıp gelse. Assalamu alaikum. İnşallah hazır. Kazakistan'dan Mıhtı Çavendezi Hamza menен intervyu alayın da buyursa. Kasımda topun staktan çıktım da ana etti. Ayda oturttu. Sodan taska tete oturdu. Sodan sonra yapıp kalanda kaçkan var. Anlar cüvegine öt. Sodan yürür. Sonra gittik o. Fraçya kolunca özüm жалғыз келетін. Артында ағанды ешкім болмаған деп. Содан пиццот қылды. Bir көп қылдым да ортасына шейін bir көп келдім де тура финишқа аз қалғанда отырып болдым. Аламан да. Бірінші толпада ұстай бердім. Сөйтіп бірінші толпада ұстадым да. Соңғы екі қалғанда байқадым атым ондайға тақ келатқан жоқ. Соны бір трагедишқа берейін дедім бірақ болмай қалды. Содан кейін ана жақта соңғы кеткенде ар жақ пиццоткада болмай қалды. Қай кем